Estamos más aferrados a principios que consideramos que son importantes para nosotros, más que aferrados a la vida de Dios. Vamos a establecer algo. Dios crea esa atmósfera y ese ambiente porque también era un ambiente agradable para Él. Él estaba con el hombre. Tenía comunión con el hombre en medio del huerto. También era un ambiente agradable a Él. No es solo un ambiente para nosotros tener una buena sexualidad. Es un ambiente para que Dios pueda habitar. Y si Dios habita, va a haber una buena sexualidad. Y es muy importante que la haya, por lo que representa para Dios. Entonces, necesitamos romper con nuestro egocentrismo y entender que hay un plan de Dios mucho más importante y yo no lo puedo frenar. No lo puedo frenar. Génesis 1:31 dice: y vio Dios todo lo que había hecho, y aquí que era bueno en gran manera, y fue la tarde y la mañana del día sexto. Esto que se llama, Dios frenó en el día de reposo para decir, voy a disfrutar lo que hice. Acá te das cuenta que Dios sabe deleitarse. Él sabe deleitarse en su creación, Él sabe deleitarse en sus obras, Él sabe disfrutar lo que se consiguió. El sistema de este mundo que te pone, no disfrutas nada, porque cuando lograste comprar el auto, ahora te falta para pagar el seguro, y cuando pagas el seguro, ahora te falta para esto, ¿sí? Y siempre parece que falta, y al fin de cuentas, por lo que falta, nunca disfruto lo que el Señor me dio. Entonces quiero que veas que si bien Dios trabajó arduamente, Él cada día, Él se detenía a deleitarse en lo que había hecho. Se deleitaba en sus diseños, veía qué hermoso que era la vida en su creación, disfrutaba todos esos aspectos. La palabra Edén significa deleite, placer, delicadeza, delicia. A ver, ¿por qué no puso en la región del amor? No le llamó amor a la región. ¿Por qué no le llamó felicidad? Sino que él estableció que la región se llame delicia, deleitoso. Porque el diseño de la vida que él había establecido para su creación era de disfrute y de deleite. Y aun cuando hablamos de disfrute y deleite, rompamos la visión griega de deleite que afectó a Roma y se extendió por todas las naciones, donde es ese deleite lujurioso, es ese placer que produce adicción y cautividad, donde el hombre queda esclavo del placer. Cuando hablamos de deleitarse es la capacidad de que estalle dentro de tus sentidos, estalle la realidad de Dios y la gratitud y la alabanza. El deleite produce adoración y alabanza a Dios. Es decir, te produce gratitud, te produce la capacidad de entender el valor que tienen las cosas. Esa es la capacidad de deleitarse en Dios. El infierno viene y corrompe esa capacidad de deleite, trayendo una visión lujuriosa del deleite, donde el hombre se hace esclavo del placer. Grecia el helenismo trajo una cultura esclava de los placeres reprobados por Dios. Roma, con las comidas y los famosos vomitorios que tenían, que comían y cuando estaban llenos iban, vomitaban, para seguir comiendo con la gula. Dense cuenta lo que eran esas sociedades. Pero el hombre era un esclavo del placer y violentaba todos los principios de justicia de Dios. Entonces, quiero que vean cómo Dios quiso que el hombre se deleite en lo que él había hecho. La serpiente, ¿qué hace? Interviene a hacerles creer que lo que tenían no era suficiente. ¿Qué pone? Codicia en el corazón de la mujer en ese momento, cuando la serpiente habla. Le viene a decir, no, pero mira, no tenés todo. Y el hombre, por no saber deleitarse, yo hablaba ayer, buena es la piedad con contentamiento.
Bueno es saber lo que Dios me ha asignado. Lo voy a disfrutar y lo voy a explotar. Y si Él me quiere dar más, me dará más. Y si no me quiere dar más, yo tengo contentamiento en que lo tengo todo. Estoy completo en Cristo. Dios creaba y disfrutaba. Ahora también quiero que vean esto, el hacer las cosas bien hace que luego podamos disfrutar. Es decir, las obras de restauración de Dios sobre la creación eran justas, fueron justas. Él hizo las cosas bien. Cuando haces las cosas bien te podés sentar a disfrutarlas. Cuando nuestra conducta deja cabos sueltos por detrás, es decir, básicamente hacemos las cosas en injusticia, hacemos las cosas escondiendo cosas, ocultando cosas que sabemos que están mal, en el fondo nunca podés disfrutar porque el pasado siempre es una amenaza sobre tu presente. La persona que embromaste, la persona que engañaste en los negocios, a lo mejor sabes que te puede caer. Lo que hiciste en el fondo en desobediencia con Dios, sabes que abre una puerta y el infierno sabes que tiene una legalidad sobre tu vida y andás con miedo de que te caiga encima. Entonces nunca hay disfrute porque en el fondo siempre sé que no está en luz mi pasado. Y siempre hay una amenaza y no puedo disfrutar. Todo lo que tiene la naturaleza y el diseño de Dios es deleitoso. O sea, yo de repente cuando veo la obra de Dios en mi vida, yo me deleito. Pero no es por decir, ay, mira Andrés, no, a ver, es que yo sé lo que soy, yo sé lo que era. Y cuando yo veo su obra en mi vida, veo la obra en mi esposa, veo la atmósfera y lo que produce la atmósfera de Dios y la transformación que Él hizo en nuestras vidas, en mis hijos, yo me deleito porque solo puedo ver su obra. Veo su obra y la disfruto y ya eso me llena. Yo ya con eso estoy lleno. Pero el corazón de Dios es tan sobreabundante que además te añade sobre eso un montón de cosas. Pero ustedes se van a dar cuenta que no saber deleitarse en Dios cierra las puertas a que verdaderamente la realidad de Dios descienda sobre nosotros. Y lo vamos a ver. Fíjense, Dios puso deleite en todo lo que creó. Deleite en el conyugazgo. Dice, fíjense por ejemplo Isaías 62, 4 al 5. Nunca más se dirá de ti abandonada, ni de tu tierra se dirá jamás desolada, sino que se te llamará mi deleite está en ella, y a tu tierra desposada. Dios le llamaba a la tierra de Israel esposa, porque en ti se deleita el Señor. Ya date cuenta que Él está hablando, Dios se refiere a su creación como el vínculo entre un esposo y una esposa. Dios se refiere en su relación con su pueblo asociándola a la relación del esposo y la esposa. Y dice, porque en ti Él asocia conyugazgo con deleite. Él sigue respetando el diseño original. Acá ya el hombre había caído en pecado, Adán se había revelado, Adán se había revelado, Abraham, gracias a Dios, le creyó, y él estaba construyendo un nuevo modelo de humanidad, preparando la venida del Mesías. Y él se refiere y dice, en ti se deleita el Señor y tu tierra será desposada, pues como el joven se desposa con la virgen, se desposarán contigo tus hijos, y como el gozo del esposo con la esposa, así se gozará contigo el Dios tuyo. Quiero que vean cómo Dios hace un manejo de la sexualidad en pureza y lo que Dios más aprecia de la sexualidad es la comunión. Cuando uno piensa y dice, como el joven se desposa con la virgen, se desposarán contigo tus hijos, está hablando de los hijos de la nación, que los hijos se iban a comprometer con la tierra y se iban a gozar con la tierra y con lo que Dios había hecho, iban a disfrutarlo como el esposo se desposa con la virgen. A eso está hablando.
Pero quiero que vean que Dios no tiene ningún prejuicio con la sexualidad. Él habla de la sexualidad abiertamente, pero lo habla desde una plataforma de pureza tal que él para nada se avergüenza de hablar del vínculo entre el esposo y la esposa. La religión ha hecho un mito de esto. Pero Dios, a lo largo de la palabra, Él muchas veces va y Él habla mucho aún de la infidelidad de Israel con Él, como el de una esposa que es infiel a su esposo, por ejemplo. Si te pones a ver, al final, como dice, como el gozo del esposo con la esposa, así se gozará contigo el Dios tuyo. Ahí tenés la definición de orgasmo que Isaías da. Gozo. El gozo, la explosión de gozo que produce la intimidad entre el esposo y el esposo, así yo me gozo con vos, dice Dios. Eso le producimos a Él. ¿Ok? Quiero decirte algo, el orgasmo lo diseñó Dios para que experimentemos lo que Él siente. Cuando la comunión alcanza un nivel de plenitud. No se me quede duro en la silla, por favor. Siento que están todos. Es parte de lo que vinimos a romper. Y es parte de lo que necesitamos construir. ¿Ok? Así que ya vamos ablandando la tierra. Yo le voy tirando agüita como para ir ablandando el ladrillo. Pero se dan cuenta que en este texto Dios se refiere en todo tiempo al conyugazgo, a la relación sexual, y está hablando de la vinculación y el paralelismo de diseño que Él proyectó sobre el hombre para que experimente lo que Él experimenta. A ver, Dios es un Dios y así debemos ser todos imitando a nuestro Padre, que lo bueno que Él tiene quiere que los demás lo puedan experimentar. Entonces, Dios no es, ¿me entendés? Como esa abuela que le decía, abuela, ¿me das la receta del pollo a la francesa que te sale tan rico? Ah, no, yo tengo mi secretito. Y se murió la abuela y nunca más pudimos comer un pollo a la francesa con el sabor que ella hacía. Se llevó el secreto a la tumba. No, a ver, Dios es, vení que te enseño a hacerlo para que te salga igual. Y si lo puedes mejorar, mejoralo. Así es Dios. Lo bueno que yo tengo quiero que lo experimentes. Quiero que lo vivas. Y quiero decirte algo, todo lo bueno de Dios no necesita de nada de los recursos de este mundo para que lo vivamos, eso es lo bueno. Puede tener mucha plata, poca plata, una casa grande, una casa chiquitita, no importa, se puede vivir el Edén dentro del hogar lo mismo, te lo aseguro. Pero el sistema de este mundo es muy agresivo en invadir los ambientes e imponer su ambiente. Fíjate que Dios puso deleite en las relaciones interpersonales. Miren cuán bueno y cuán delicioso es habitar los hermanos juntos en armonía. La armonía es necesaria para que haya deleite. ¿Sí? La armonía es necesario para que haya deleite. ¿Me trae la guitarra, Ariel? Tráeme, desenchúfala nomás así. La acústica. Gracias. Esto es armonía. Pero de repente, si yo hago así, voy a decir, qué feo que suena eso. A veces me maravilla eso, digo, ¿no? ¿Quién le enseña a un bebé que lo amargo es feo? ¿Quién le enseña a un bebé que a lo mejor viene alguien que tiene un rostro endurecido y le habla y el bebé se larga a llorar? ¿Quién le enseña lo que es armónico de lo que no es armónico? Es un diseño ya establecido. Entonces acá te está hablando que para que
haya deleite es necesario que haya armonía. Quiere decir que nosotros necesitamos funcionar en frecuencias compatibles para que haya deleite. La armonía tiene mucho que ver con guardar el ambiente en mi vida para que armonice con el del otro. Entonces, si dentro de la pareja tenés uno que siempre está de mal humor, siempre se está quejando, ¿cómo hacemos a tener la bendición y la vida eterna que el Señor envía sobre los ambientes así? El Salmo sigue y dice, porque allí envía el Señor bendición y vida eterna. ¿Por qué hay tan poca bendición en los hogares y por qué hay tan poca vida eterna en los hogares? Muy simple, porque no está este ambiente. El Señor estableció deleite en la relación con Él. El salmista en el Salmo 16:11 dice, me mostrarás la senda de la vida, en tu presencia y plenitud de gozo. ¿Qué es plenitud? Lo top, lo máximo, exploto. Estoy lleno y casi que reviento. Eso es plenitud. ¿Sí? Plenitud de gozo, delicias a tu diestra para siempre.